Hadi uyut. Yapsın. Hadi uyut bebekleri. Balta girmemiş ormanların birinde güzel gözlü bir ceylanın Masal mı anlatıyor sana? Ormandaki bütün hayvanlar Bambi'nin ziyaretine gelmiş. Bir tek ormanlar kralı aslan, Basalım mı şuna? leopar ve kaplan. Ni. E. Keloğlan ve sesler. Ne oldu? Bir varmış bir Masala mı yokmuş. geçti? Bizim Keloğlan bir gün yola gitmiş. Masala geçti. Birkaç adım atmış, durmuş dinlemiş. Bir şey yok. Ninni mi açalım? Yürümeye devam etmiş. Tamam. Yine duyar gibi olmuş, durmuş etrafı dinlemiş. Al. Uyutacak mı onu? Uyutacak mı? Yapacağım. Sallıyor babası. Tamam, anladım. Yaslan. Al bu da yastığın. Al bunu da yastık. Alaaddin'in sihirli lambası. Bir zamanlar bütün mülkünü derviş varmış. Kucağında sallayarak uyutuyor. Dandini. Uyut hadi uyut. Bunu da uyut. Alalım mı yastığı? Tamam aldım. Kucağında mı uyutacaksın Şirin'i? Şirine'yi kucağında mı sallayacaksın? Sarılacak mısın Şirine'ye? Niye sarıldın öyle sen? Şirinle Şirine'ye. Efendim oğlum? Uyusun hadi uyut o zaman. Uyut sen o zaman.
Efendim.